Yalua ma odako paci ma kato gin 355 i Lamaluta district ni mwaka 2 angec, oweko pwod nio otin pe gitie ki yo mo matir me kwo i kare ma poto gi dong paci gi ducu omwony woko i pii aluka ma obino macalo kot ma ocwe matek tutwal i kabedo meno mwaka 2 angec. I kwedo lok ma dul ma kilwongo ni WAN-IFRA oculo pire bot Vision Group, tin wakeli kit ma kwo pa jo ma gitie kwede mwaka 2 angec i nge kit ma aluka obalo kwede kwo ki dong ngo ma gitie ka timo ne bedo kwo nio tin ni. I lok ange ma kibiro doge ki One Luo TV, wanen matut kwo pa lwak ki nge aluka pi alokaloka me piny marac. Mwaka 2 angec, kot ma ocwe matek tutwal i Owiri Village ma tye i Akwon Parish, i Akwon Sub County, Amolatar District, oweko dano mapol pwod peya gitie ki ngec matut i kom alokaloka me piny, dok gitie ka niang de i kare man i nge mwaka 2 ma pwod adwokine tye ka nen i komgi nio wa tin ni. Gin omio atuno kan obedo peko ame oya i pii. Pii ame opong, te kwanya oko i kan onwoŋo atye rik agedo iye, te miya doŋ dwogo naka kan. Olubere kede kwac ame LC 3 wan omio botgi. Gin te yeye wan ni wan obino kwo kakan. Kede jo abiro, wan aryo ame obedo jo adoŋo, te obedo wan abongwen. Okay. Pii aluka ki dong dak pa dano ki i pacgi te lokke ni pe giromo medde ki pur ma onongo con gin jenge i kome macalo yo kwogi pien ngom me pur doko peke i nge aluka man. Kwo ame otye akwo kede kan obedo kom kwo pe yot, pien ginnoro aber a wan otio da ŋam onwoŋo kede cente da pe tye. Potiwa da doŋ dwoŋŋere da doŋ pii omao oko, okukwao doŋ poto akukwao bot jo ka oye me miyowa, en mio wan ote puro. Pien cente moro aber a myero opang kede poto da pe tye. Ento i otel da otedo, ginnoro aber a daŋ onwoŋo iye da pe tye. Onwoŋo kamoro agoro agora ka me cabun. Ento ka doŋ akwako kop me culo wic akwan gini, tye kom doŋ awinyere alit ba en aman oneno doŋ kwan doŋ tye amito cako cakere ni. Tye doŋ neno ba da peko mere abedo tye botwa wan tutwal, wacalo wan jo ame otye i kammi. Vincent Sabiti Ogwal, won kom LC1 me Owiri Village, owaco ni meno kono kot ma ocwe matek-ki oweko Imule tye i kin dano 120 ma gitye ki dog paci makato gin 300 ma kot ki aluka odako gin, ento peya gunongo kabedo mo keken me bedo ma mege macalo gang nio wa tin i nge mwaka 2 ni. Jo obino kan obedo polle wok jo ame oya i parish me Okiji, ame pii oryemogi. Pat okene da me Akwon parish kan. Jo-ni namagi tye 122 mono wel wi udi ame pii kom doŋ oryemo oko atwala atwala. En owaco ni mono twero bedo ni mono kot ma ocwe matek obedo macalo adwoki me jami mapol ma en ŋeyo ni dano obedo ka timone i kabedo meno oweko aluka obino cut cut-ti. Gin omio jo-ni ya i kunaca doŋ kom polle woko obedo adwogi me mol a pii atek. Pien pii obino mol ame te mayo the whole parish. Parish acel aluto kom pii te mayo totally, pe tye doŋ akara kannoro acel. So, te miyo jo-ni, gamente me Akwon-ni te konyo jo-naca kede atir lobo moro kan, ni gin koŋ obed iye. Pur kan aceggi kede dog nam da romo bedo gin ame twero kelo mol a pii. Kede tic kede da dok en kan orum wan i yore pe ber. Romo da kelo mol a pii. Kede pii, mol a pii no daŋ romo bedo ni giddi mogo me i nam mogo nut kare okene tye ocego line ame myero pii overflowing kede oko. Te kelo da dok kare okene ŋokere pii oko. Twero pito yen, onyo twero geŋo puro kan ame twero kelo mol a pii. Jami okene apol apol doŋ ame twero gire. Ame wan twero timo en, mon i level atitidi wan pwod twero timo en. Francis Ongebo, won kom LC3 ma Akwon Sub County, abe tye karan pi lok kom pur ki lonyo me ngom ki tic, owaco ni mono Amolatar District Local Government, ebed ni mono paci mapol kot oyelo gin ki aluka, gitye ka jenge i kom lube kit ki lumi kony wek ginen kit me kwo ki nino ki nino, otwalle i lok kom nongo kabedo mo me pur macalo ngom me poto. Data, we have tried with all our level best to gather the information about the people who are being displaced by water. Actually, what we compile for the sub-county, we have got about 356 household affected. They are totally displaced. Here, in this, where these people are staying, most of them, they came from Okiji Parish. They came from there. They were having nowhere to go, but some of our people, they have gone, some people are under the church. Some people, they have gone to their relatives. Like that, that is about the displaced people. En bene owaco ni peko ma litte dong loyo tye lok kom kony me yot kom, pien ni mon kikelo kema mo manyen ki gin me bedo, ento lok kom yot kom pud tye peko, pien ot yat macok kwedgi pe ya tye ka nen. There is a problem of having those grass for erecting their house. That is a big challenge they are facing, and food shortage is there. Even the issue of health is also a problem because they are crowded here, but they don't have latrine. We tried to give support to them, and we construct only one pit latrine for the whole place, as you are seeing. Pi lok angeya ma kibiro doge ki i Wan Luo TV ma tye i Television Group, lucul pi yub man obedo One Infra, ma gimiyo botgi ngec i kom alokaloka me piny ki adwokine i kom lwak ma gitye i te dero. An nyinga Sunday Akumu, ko yub ma kit man bino bot in diki.